Hola, Chimacrato, tenemos otro video para el canal. Y esta vez estamos en cómo hacer slime. Bueno, bien, me olvidé las cosas y ya las voy a buscar, así que un corto. Y bueno, aquí están las cosas, un tupper, un lugar donde poner, yo lo voy a poner en esta taza. Bueno, ahí tiene el ácido bórico. Ya quedamos de dos. Bueno, ahí está. Primero, vamos a echar... ¡Grábame! No. Yo te iba a buscar cosas. Bueno, yo voy a grabar solo. Graba solito. Ahí no se ve. Ahí se ve. Claro que se ve, ¿no? Grábame, por favor. Bueno. A ver. Bueno. ¿Se ve? Sí. ¿Se ve el tupper? Sí. No. Bueno, graba el tupper. Primero, echar toda... toda la paqui... platicol. La platicola vieja. Vas a un pedo. Sí, voy a hacer un slime de pedo. ¿De pedos? Sí. ¿De pedos maltrato? Me está cayendo todo el slime. No, pero no lo muevas. ¿Me estás grabando? No. Graba esto. Mamá está grabando y croc. Graba esto. Ahí está. Bueno, yo lo voy a hacer con todo. Espera que mi primo está un tarado. Vos sos una tarada. Vos sos un tarado. Y vos tarada. Vos tarado. Y los toques. Los toques de brillantina. No, si no brillantina. Ay. Bueno, ya está. Lo he hecho un montón. Un montón de ácido bórico. No. Bueno. Ay. Mira ese colorcito de verde. No te estoy grabando, ñaca. Michela, deja de decirme la palabra. Bueno. Grábame, o si no yo ya te quito el slime. Ya le digo al viejo que Sí te lo estoy grabando. Bueno, vamos a seguir con esta cosa. Yo no quiero hacer el water slime, pero bueno. ¿Qué mío? No, sí, el tuyo es water slime. Yo quiero hacer el slime normal. ¡Ali! ¡Ña, ña, ña, ña! Ya, ya, ya. El marco es Mupiti. ¿Qué? El marco es Jupiti. Upite es que me meto en cosas. Yo no me meto en cosas ajenas. ¡Wow! ¡Chanar! ¡Buat! Upiti. ¡Cara de vuelta! ¡Cara de miel! ¡Qué barrita y viejo! ¡Cara de miel! Ay, casi me moja. Está lloviendo. No está ahí. Sí, está lloviendo. Bueno. Marco Trato está loco. Bueno. ¡Ay, se me cae todo el slime! Bueno, vamos a echar todo el agüita, no todo. El agua loca. Poquito a poquito. Poquito a poquito, despacito. Suavecito. No, vamos pegando poquito a poquito. poquito. Es una belleza, un rompecabezas, pero vamos a darle aquí, tengo la pieza. Parece cuando lo hace así, parece un moco. No, le he hecho un montón. Ahora no se va a hacer. Sí, mira. Ay, mira, parece un moco así. ¿Verdad? ¡Chao! Qué tonto que me ¿Cómo me llamo? Malcrato. ¡Cuchara de miel! ¡Salí! ¡Viejo! No, llamé tonta. Ahorita lo veo. Marco Trato. Marco me llamo. Trato.
Yo no me llamo Marco Trato. Yo me llamo Marcrato. Maltrato. ¿Qué está haciendo mi slime? Tu slime loco. Mi slime. No slime. No, Ajá. estoy haciendo para el trasero. Para el trasero. Bueno, vamos a poner esto ¡Ay, me moja! aquí, Te tiro de la oreja. aquí. Te tiro de la oreja. Me está saliendo todo el slime. Yo tengo una colección de slime escondida. Wow, parece un moco. Ay, El mío es un moco, porque es verde. sí, parece un asqueroso. Bueno, yo me lo voy a despegar después con el slime. Con el slime, ¿cuál? Si no tienen. Este estoy haciendo ahora que está muy duro. Ajá. Este sí se va a estirar y va a estar bien frío con la... No, el mío está piola. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ay, no va. con ustedes? Ya. Mi hermano. Pero- ustedes? Ya vamos a jugar a Minecraft. Es niño rata. Ya vamos a jugar a Minecraft. jugar nosotros con ustedes? Espera. Espera. Jugar nosotros? Esto no es un juego. Estamos haciendo un video para YouTube. Saluda, Baxi, a la cámara. Saluda. Hola, ¿cómo te llamas? Jugar con nosotros. Marco. ¿Pueden jugar con ustedes? ¿Pueden jugar con ustedes? Ay. Pero voy a buscar la casa. Yo tengo video en YouTube. ¿Tienes dos nomás? No. ¿Cuántos videos tenés? Yo se ha grabado 8 videos. Y yo 24. No. Sí. No. Chicos, pongan en los comentarios y díganle a esta niñita que no sabe nada que grabé 25 videos con este. Va. Pero decirle a mi canal de YouTube. ¡Niñita rata! Niñita gatera. ¡Ahí está! No. Me ha ido otro vaso. Creo que... ¡Dámelo! No, porque... No le pongas agua, Maxi. ¡Ah! Yo te voy a ¡Una aportar burbuja! un poquito, ¿querés? ¿Qué? ¿La pongo en el baño? Sí, ponerla de vuelta en el baño. ¡Ay! Mírala. Miren todo este slime. Ay, ese parece un Voy a moroto. sacar. Ay, ay. El mío parece el anormal. ¿Me mojas las manos con eso? ¿Con qué? No le conviene al máximo. Y por eso sí todavía lo estoy Lo haciendo. está haciendo. Cuando lo termine de hacer, te va a prestar. No, con eso. Después Marco le pondrá un poquito de tu agua. Poquitito. No, con este vaso no. ¡No! ¡La cuchara! ¿Pero por qué la echaste? Y ahora ya se arruinó. No, yo. Mira. Ya te va a dar, Máximo, todavía no lo terminó. Espera. No se pega. Cuidado con tu... ¡Oh! ¡Qué tonta que soy! ¿Se apagó el celular? No. A ver. Dale. Y grabando. Sí te estoy grabando, Maíz. No, se ha tocado la cola. Maíz. No. No, mi slime no. Pedile a tu hermano. Dame. Espera, todavía lo estoy haciendo. ¡Guau! Este pedacito va a ser para vos, ¿querés? Sí. Ah, Marco va a tener a poquito. Ay, micro. Me estoy apagando de la mano. Micro ojeta. ¡Aulule! Ay, espera con mi... ¡Aulule! ¡Ah! Quiero mi boca. Quiero mi boca en el slime. Ahí está. Ya se hizo y es mejor que el de la bala. No, el mío más mejor. No importa que sea más grande porque el mío es mejor. Toma. Dale. Dale.
Mira, ahí está. Va. No, pomelo. Mío es más piola porque El mío se tira más, mira. Pero no puede porque no tiene. Mira. Sí tiene. Pero es muy grande, pomelo. No, grande no. Marco. A mí me piola porque lo puedes tirar más, mira. Sacó esto y el pantalón, Marco. Ay. Va. Voy a hacer una pelotita con el slime. Uy, parece. Mira, mi slime es mejor. ¿Por qué no le das? Dale un pedacito de ella, Mitch. No. Y sí le he dado, mira, ahí tienen el vaso, un montón. Dale comida, dale un pedacito. Haz un pedacito más. Mira, sí Así tengo tengo un de los montón dos. acá en el vaso. Ya me he hecho mancha. Mira ahí. ¡Desgrabame!